Diolch i ddechrau gyda gair y weddi. Diolch yn y Dio Dduw am y fraint unwaith eto gael dod ger dy fron i'n cyflwyno'n hamser i ddofal di. Terdyn plith, tywallt ysbryd arno, fy'n i gofyn hyn o trwy enw a ceiddiant i'n hardwydd Iesu Grist. Amen. Croeso i Noson O Emynau, gyda ni ganu yn gyntaf emyn rhif 594, dros bechadur bios farw, dros bechadur ar y pren, y dioddefaist hoelion llymion nesid orfod crymu pen. 594, gyda ni sefyll i ganu hon. Wrth feddwl am cyflwyno
pwrpas Noson O Emynau. Siwr o fod, nosweithiau tebyg I hon ar draws y wlad o dro I dro. Mewn ambell I le, ambell I gapel, ambell I goleg neu brifysgol. Ac mi fydden nhw'n sicr yn canolbwyntio ar farddoniaeth a cynghanedd os yr diddordeb dych chi yn y pethau hynny. Mae e'n hyfryd, dwi'n dwlu gwrando arno fe, ond dwi'n mynd deall dim amdano fe, byddwn ni'n gallu sgrifennu cynghanedd, byddwn ni'n gallu siarad amdano fe chwaith. Ac mi fydden nhw'n siwr fod mewn noson Emynau yn siarad am y tonau, a pa mor hyfryd yw'r tonau, a hanes y tonau. Wel, dwi'n ddiolchgar I ddweud, bod fi'n gwybod llawer am naill na'r llall. Ond petawn ni, byddwn ni ddim yn cyfeirio un gair at arddull yr emynydd, yr un sydd wedi cyfansoddi'r tonau, bys dim bwriad y fi, hyd yn oed petawn ni'n gallu. Achos mae'r geiriau hunan yn sefyll allan yn gwbl glir I brif pwrpas yr emynau yma. A dyma oedd pwrpas Pantycelyn a pob un o'r rhai fi oedd yn cyfansoddi'r emynau yma. Ac wedi profi rhywbeth, ac bydden ni weddol sicr, bron ym mhobman bellach yng Nghymru, mi fydden nhw'n canolbwyntio ar bethau na ddylen nhw canolbwyntio nhw. Pethau ar gyfer y galluog, siwr o fod. Ond mae'r emyn yma, bydden ni'n dweud, yn taro'r hoelen ar ei phen I bob un sydd yn wir Gristion. Yr ail bennill, dwed I mi a wyt yn maddau cwympo ganwaith i'r un bai. Mae'n wir i'r Cristion, ond hefyd i'r un sy'n ceisio. Dyma I chi faich. Dyma I chi rhywun sydd wedi profi bod yr ysbryd glân wedi dechrau dangos iddyn nhw eu pechod, yn teimlo'r euogrwydd. Nid yr dadlau nôl trwy amser bod chi'n well na beth I chi. Fel Cristion neu ddim. Sawl Cristion sydd yn dadlau gyda hwn. A byddwn ni'n tybio wedyn, a fedra nhw fod yn Gristnogion, byddwn ni'n rhoi marc cwestiwn mawr ar unrhyw un sydd ddim yn gallu fel Cristion canu'r ddwy linell yna. Achos os maen nhw'n meddwl nad yw hwn yn berthnasol, dyn nhw ddim wedi deall dim. Ond yr un sy'n ceisio, falle bod yna rhywun sy'n gwrando, yn teimlo rhywbeth fel hyn, yn teimlo yr ymwybyddiaeth yna bod nhw'n cwympo drwy'r amser i'r un pethau, ac ddim yn gallu dod allan o'r twll. Dwed I mi a wyt yn maddau, cwympo ganwaith i'r un bai, dwed a ddei byth I galon, na all gynnig difarhau. Dwi ddim yn gallu edifarhau, dwi'n gallu gwneud dim byd. A mae'r teimlad yna yn mynd yn fwy ac yn fwy. Ac mae'r bennill yn mynd ymlaen I sôn ar pwysau'r euogrwydd. Yna'r bennill olaf, y drydydd bennill, arglwydd. A dyma I chi. Dyma I chi sydd yn dangos y gwahaniaeth. Dyma I chi dangos y gwahaniaeth rhwng y crefyddol a'r gwir Gristion. Arglwydd, rhaid I mi gael bywyd. Mae fy meiau yn rhy fawr. Fy euogrwydd sy'n cydbwyso am mynyddoedd mwyar llawr. Ac mae e'n wir wedi gweld I bechod ac yn teimlo I wendid a'i angen ac yn gwybod does dim byd mae'n gallu wneud I ddatrys y broblem, ond troi at yr arglwydd. A dyma'r gelondyd. Rhad faddeiant gwawriau bellach, gwnag ar charor, caeth yn rhydd, fi'n ymdreiglo mewn tywyllwch, nawr I weled golau'r dydd. Mae wedi dod i'r bywyd. Mae wedi dod I weld fod maddeiant i'w gael. Ac am ddim, does dim rhaid I ni wneud dim. Mae'r cyfan yn rhad. Gras yw'r cyfan. Wel, does dim eisiau sôn am arddull nagos. Mae'r cynnwys yn hen ddigon. A dyna'r pwrpas. Dwi'n credu bydde dim un o'r sawl fydd yn cyfansoddi'r emynau yma wedi poeni rhyw lawer. Mi fydden nhw wedi, achos bydden nhw wedi bod yn bobl eitha galluog tybio ni, ond y prif baich oedd I gael y geiriau I adlewyrchu yr ymdeimlad oedd yn eu celonau nhw. Wel, gadewch ni symud ymlaen I ganu emyn rhif 469. Dyn ni eistedd I ganu hon. Dywedwyd ganwaith na chawn fyw gan anghrediniaeth hi. A unwaith eto ar un thema, yr ymdeimlad yma, cyn dod I gredu, yr ymwybyddiaeth yna, does dim gobaith I rywun fel fi. Dwi ry frwnt, dwi ry ddrwg. Dwi'n rhagrithiwr, dwi wedi smalio mod i'n deall, neu beth bynnag yw e. Dros gymaint o flynyddoedd, neu wedi gwneud gymaint o bethau chi ddim eisiau gwybod amdanyn nhw.
Dywedwyd ganwaith na chawn fyw gan anghrediniaeth hi. Ac yna, ond dyma'r pwynt, ond ymddiriedaf yn fy niw. Mae'r afael sicraf fri. Mae afael nid beth i ni'n neud, arno ni mor gadar, mor sicr. Wel, gyda aros ar ein heisedd i ganu Emynau 469. Gwybod bod y geiriau ar ddiwedd bob llinell yn pwysleisio cadernid y Cristion a'r Efengil, ond mae yn rhedeg drwy ddyn llwyr, ond mae mor sicr, mae mor gadar. Ar ôl yr holl amheuon ac anghrediniaeth yn dod â gymaint o resymau pam nad oes gobeith i ni. Ond ymddiriedaf yn fy niw pam, achos mae afel mor sicr. Ac yna, tu ôl pob gwir broffes, mae cyfamod Duw a'i arfaith gref yn gadarn sydd o'm ti. Mae'r cyfamod. Mae mor gadar. Mae Duw wedi addo achub
A dwi'n gallu newid, mae'n dweud, drydydd benydd. Beiau mawrion, rif y dail a grym ei ogrwyd di, yr holl bechod amdana fi, iawn ac eiriolaeth, fyddwn ni'n cyfeirio at yr iawn nes ymlaen, iawn ac eiriolaeth, Crist yw'r sail. Mae be mae Iesu Grist wedi wneud, dyma'r sail, mae e mor sicr y byddwn ni'n cael ein hachub oherwydd Crist. Mae e mor sicr, mae e wedi addo, ac mae e wedi gwneud y cyfan ar y groes, ac mae'n eiriol drosodd i nawr. Yna mae'n mynd ymlaen. Petai hwnna ddim yn ddigon, pan mae Satan yn dod y sibrwd am heion i ni. Rhagluniaeth fawr y nef o'n plaid. Falle bod neb arall o'n plaid ni, falle bod pawb arall yn ein herbyn ni. Ac yn yr oes yma, mae e'n sicr, ddim yn bell o'n ni yn diwe. Mae'r byd yn sicr yn herbyn ni, a mae hyd yn oed yr eglwys bellach yn diwe. Ond chi'n meddwl beth, yr adegau i ni'n gallu teimlo'n isel a meddwl ni mor wan. Mae hwn yn wir. Rhagluniaeth fawr y nef o'n plaid. A mae holl olwynion yn troi. Mae fel watch. Mae popeth yn cydweithio, dwi'n Mae bob un digwyddiad yn ein bywydau ni, yn arwain at ein hachubiaeth ni drwy gydol ein bywyd ni. A gorau'r môr pe byddai rhaid. Dwi'n sa'n mynd i dim gwaniaeth. Mae'r afael sicra fi. Ac dyma pam dylen ni fod yn bloeddio canu. Cael floeddio conquest yn y man, pob gelyn draw a fi, cans nad ydw i fi ond gwan. Yn sicr i ni mor wan, dydyn ni. Gallen ni ddim fod lot gwanach. O holl eglwysi siwr o fod sydd yn bodoli, i ni'n un o'r gwana yn ôl y byd. Ond chi'n meddwl beth, dwi'n mynd i lot o gwahaniaeth nag yw. Dwi'n ddim yn gwneud dim gwahaniaeth. Achos pan ni'n dod ac yn clywed am yr efengil ac yn canu emynau, does dim ots pa mor wan i ni. Achos y mae Duw yn plaid ni. Cafloeddio conquest yn y man, pob gelyn draw a ffi, cans nad ydw i fi ond gwan, mae'r afael sicraf fri. Mae y mor sicr. Ac i ni'n ymddiried y dawd ydy gwell, ond rhagluniaeth, mae hwnna fyny i Dduw yn diwedd. Ein lle ni yw fod yn ffyddlon ac i addoli fe, ac i ogoneddu Duw. A'i fwynhau. Wel, gadewch i ni nawr ganu emyn rhif 365. Mae'r gwaed a redodd ar y groes o oes i oes i'w gofio. Rhifer yw tragwyddoldeb llawn i ddweud yn iawn amdano. 365 gen i sefyll i ganu hon.
Cei bod y llyfr Emynau Cymraeg wedi deall i, yn sicr, siwr fod, nad oes na lyfr Emynau gwell na hon, mewn unrhyw iaith tybiwn ni, oherwydd bod e ar y pwnc o'r efengyl drwy draw, ond ni'n gweld yn yr ail bennill pam, achos mae angen i ni ymarfer yn does, i ganu emynau am yr efengyl am Grist. Achos yn yr ail bennill, prif destun holl ganiadau'r nef yw iddo ef a'i heiddiant. So, pan fyddwn ni yn y nefoedd, fe fyddwn ni'n canu, a fydd y canu yn llawn gwir fawn, i ni'n trio nawr, yn dydyn ni'n trio yn gorau, ni'n ofalus bod y tonau ddim yn rhai bydol, bod nhw'n rhai ysbrydol. Mae hwnna rhywbeth anodd i ddyrno, ond dwi'n sim llawer yn deall y gwahaniaeth rhwng tôn bydol, cnawdol a thôn ysbrydol. Geiriau ysbrydol sydd yn barchus, ac felly ni'n trial ein gorau, ac ni'n trial wneud mewn ffordd sydd ddim yn tynnu synw at ein hunan, ni ddim yn wneud yn rhath o gor, ond mae yna bwysles arno ni i floeddio canu. Ond i ganu i'r gorau y gallwn ni, un fath ar anhagwedd ni ddod ar y sil, ni'n dod yn rhoi ein gorau, ni'n gwisg, yn ein hamser, yn ein hymdrech, yn ein nerth a popeth. Yr un yw'r peth, drwy draw. Mae'r efengyl drwy draw yn pwysleisio hynny. Bod ni'n rhoi ein gorau i'r arglwydd. A dyma un o'r rhesymau, achos pan fyddwn ni yn y nefoedd, mi fyddwn ni yn canu y pwnc yma. Prif destun, prif bwnc. A mae'n dweud fan hyn, holl ganiadau'r nef yw iddo ef a'i heiddiant, i Grist a'i heiddiant. Fyddwn ni'n treulio tragwyddoldeb. A dyna sain telynau glân ar uchaf gan gogoniant. Dyna be fydd y pwnc, dyna be fyddwn ni'n canu amdano yn y nefoedd. Felly mae werth i ni'n neud yn siŵr bod ni'n ymarfer nawr. Wrth gwrs, pan fyddwn ni'n y nefoedd, bydd ddim angen yr ymarfer, fydd ni'n gallu neud yn iawn, ond mae'n rhyw fath o hwb i ni yn diwe, i ddechrau paratoi nawr. Ond dyna beth i ni'n neud yma ar y ddeiar, i ni'n paratoi'n hunan ar gyfer y diwrnod hwnnw pan fydd yr anadl olaf yn dod ac y byddwn ni'n agor ein llygaid yn rhagwyddoldeb ac yn gweld Crist. A tybiwn ni, fyddwn ni'n dechrau canu'r eiliad cyntaf. Os ych chi'n gallu dynnu'r gair eiliad yn y nefoedd, dwi ddim yn siŵr, achos tragwyddoldeb yw. Ond yr eiliad cyntaf fyddwn ni yno, mi fyddwn ni'n dechrau canu y pwnc yma, iddo ef a'i heiddiant. Mae gen i ddarlleniad o air Duw cyn i ni ganu emyn arall. Dwi am ddarllen o'r Rhufeiniaid, y drydedd benod, nes i bregethu ar hon, dwi'n yn siŵr, chydig o siliau nôl, dwi'n yn siŵr pryd oedd e. Rhufeiniaid 3, ond ei ddarllen o adnod 23. Dyma i chi pam fod y pethau yma'n bwysig. Dyma pam fod yr Emynau Cymraeg yn canolbwyntio ar yr efengyl. Achos y rheswm yma, adnod 23 ymlaen. O blegyd pawb a berchasant ac ydynt yn ôl am ogoniant Duw. A hwy wedi ei cyfiawnhau yn rhad trwy'r rasef, trwy'r prynedigedd sydd yng Nghrist Iesu. Yr hwn a osododd Duw yn iawn, trwy ffydd yn ei waed ef, i ddangos ei gyfiawnder ef, trwy faddeuant y pechodau awneithid o'r blaen, trwy ddioddefgarwch Duw, i ddangos ei gyfiawnder ef y pryd hwn, fel y byddai e fe yn gyfiawn ac yn cyfiawnhau y neb sydd o ffydd Iesu. Pa le gan hynny yma y gorfoledd, e fe a geiwd allan, trwy ba ddedd, a'i dedd gweithredoedd, nage, eithyr trwy ddedd ffydd. Yr ydym ni gan hynny yn cyfrif mai trwy ffydd y cyfiawnhau'r dyn, heb weithredoedd y ddedd. Ai i'r iddewon yma e fe yn ddiw yn unig, onid yw i'r cynhedloedd hefyd, yn wir y mae e fe i'r cynhedloedd hefyd, gan mae un Duw sydd, yr hwn a gyfiawnhau'r enweidiad wrth ffydd, a'r dienweidiad trwy ffydd. Wrth hynny, a ydym ni yn gwneithio'r ddedd yn ddi-rym trwy ffydd, na to Duw, eithyr yr ydym yn cadarnhau'r ddedd. Byddai bendydd Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr gan i emyn rhif 91. Cyfamod hedd, cyfamod cadarn Duw, ni sifil o'i le, nid ie a nage yw. Dyma i chi unwaith eto, pwyslais ar gadernid y Cristion. Mae yn rhedeg trwy'r emyn yma hefyd. 91, ni aros ar ein heistedd i ganu hon.
Dyma'r broblem, fel noson o Garolau a noson o Emynau, gallech chi treulio yr holl noson ar un emyn. Mae'n llawn ysgrythyr, bron iawn yr darlleniad sy yn ail ddweud be ni newydd ganu. Dyna sydd yn dangos chi gwerth yr emynau ni ni canu. Ac i ni'n gweld fan hyn eto'r cadernid, cyfamod hedd, cyfamod cadarn diw, ni sifl o'i le, nid ie nag yw. A wedyn mae'n dweud cyfamod gwir. Yr ail bennill, cyfamod rhad. Y drydydd bennill, cyfamod cri. Ac yna, reit ar y diwedd, am bennill olaf, llithro i'r llaid a llygru defau diw. Cyfamod siw codi i fyny'n fyw. Dyma'r addewid, beth bynnag i ni, mae Dyw wedi addo yng Nghrist i'n cymryd ni am paratoi ni'r nefoedd. A wedyn mae'n dweud, a golchi i gyd ei holl aflendid hwy, a'i dwy'n o'r bedd heb ddim amhiredd mwy. Mae hwnna'n addewid, dyma'r cyfamod, mae Dyw wedi addo, mae wedi maddau ni, mae wedi golchi ni lan, pan fyddwn ni'n dod o'r bedd, pan fyddwn ni'n mynd i'r nefoedd, fydd dim amhiredd. Ar y funud, mae pobl gallu pwyntio bus at ni, dydyn nhw, a maen nhw'n iawn siwr o fod. Maen nhw'n gallu dweud, ti wedi dweud hyn, ti'n neud y llall. Ti'n rhagrithiwr. Ti'n pregethu un peth ac yn gwneud peth arall. Digon gwir. Ond dyma beth sydd yn hyfryd am gyfamod Dyw. Yng Nghrist i ni'n bir ac yn lan. A phan fyddwn ni yn y nefoedd, fyddwn ni'n bir llwyr. Fyddwn ni'n berffaith. I ni'n berffaith nawr yng Nghrist, ond ni'n dal yn pechu. Ond daw dydd pan fyddwn ni ddim ac byddwn ni yn treulio tragwyddoldeb gyda Christ. Wel, gadewch i ni ganu emyn 530. Nawr, mae yna gitgan fan hyn, does? Felly, oeddi'r geiriau gen ti? Na, dyn nhw ddim gen ti. Beth yw e? O na bawn i fel y fe, o na bawn i fel y fe, o na bawn i fel y fe. Na gyd yw e, fe? Peder gwaith. O na bawn i fel y fe. Felly, i chi sydd ddim yn siarad Cymraeg, i ddellwn teipio hwnna o'r siwr fod, o na bawn yw'r llinell gyntaf, o na bawn na chi'n ychwanegu, o na bawn i fel e fe. Hwna yw'r gitgan. Y dymuniad i cael bod fel Crist. Felly 530, o na bawn yn fwy tebyg i Iesu Grist yn byw, yn llwyr gysegri mywyd i wasanaethu Dyw. 530, gawn ni sefyll i ganu hon.
Cwestiwn i'r Cristion. Ai dyna yw ein dymuniad ni, o na baw ni fel e fe? Achos mi fysa ni'n amen yn fawr os nad ydyn ni'n rhoi ein holl ymdrech i wneud yn siŵr fod bob rhan o'n bywydau ni yn iawn. Felly mae rhaid bod yna far cwestiwn yn does. Os ydy rhywun yn proffesu fod yn Cristion ac yn gallu canu'r geiriau, achos maen nhw'n gwybod bod y fod yn wir, o na baw ni fel y fe, mi fydden ni yn dyheu i gael bod fel Crist, ym mhob rhan fel ni newydd i chanu fan hyn. Ac yn gweddio am nerth, i ni wastad yn mynd i teimlo'n methiant ni, ond ai dyna'r dymuniad, ac ai yw'r dymuniad na i'w weld yn ymarferol. I ni byth yn mynd i fod yn union fel Crist, mae'n amhosib, ond diwy. Ond dyna beth dyle'r dymuniad fod, ac yn sicr, o na baw ni fel e fe, ac o na baw ni yn ei ogoneddu fe hefyd, allan ni fod yn dod mewn. Ond nid dyna yw dymuniad y Cristion, y byddwn ni yn gogoneddu Crist, a dyna yw'r baich. A falle, pan fydd na rai saint yn dod i ddeall hwnna go iawn, falle bydd pethau newid. Falle bydd yr arglwydd yn dweud, fe ddoi nôl i'ch plith nawr. Dwi'n gweld un neu ddau sydd o'r diwedd, dim yn chwarae crefydd, nid yn chwarae proffes ac yn fydol trwy gydol yr awdeg, ond yn rhoi ei bywydau i Grist. Ac yn chwilio'n fanwl i weld sut fedrai fod mwy fel Crist. Be sy'n rhaid i fi wneud? Rhaid fi bwyso arno fe fwy. Ac yn gofyn iddo fe ddod i ddelio â ni. Wel, gen i ganu Emynau 61 nesaf, gen i eistedd i ganu hon, mae Duw yn llond pob lle, presennol ym mhob man, y nesaf yw e fe o bawb at enaid gwan, wrth law o hyd i'w rando cri. A dyma i'r Cristion, ond sicr i'r anghredadyn hefyd, nesau at Dduw sydd dda i mi. Mae'r geiriau yma yn anhygoel, dyn nhw, pob un o'n nhw. Nesau at Dduw sydd dda i mi. Dyna sut allwn ni fod mwy fel Iesu Grist. Nesau at Dduw sydd dda i mi. Ac mae yna gymaint o ffyrdd i ni'n gallu nesau at Dduw. Wel, Emynau 61, gan ni aros ar ein heistedd i ganu hon. Does dim cyngor gwell nag os, nesau at Dduw sydd dda i mi. Os fyddwch chi'n rhoi cyngor i unrhyw un,
unrhyw un, mewn unrhyw rhan o'r byd, mewn unrhyw argyfwng, mewn unrhyw sefyllfa, dyna'r ateb. Nesau at Duw sydd dda i mi. Ond wedyn fydd rhywun yn troi rownd, wel, dwi'n mynd i helpu da hwn a helpu da llall, ydy mae e. Achos dyna sydd orau i'r enau. Dyna'r pwyslais, wastad. Nesau at Duw sydd dda i mi. Os ych chi am roi cyngor i unrhyw un, dyna'r cyngor. Trowch at Duw. Trowch at Grist. Gen i gan i Emyn rhif 47. Llais hyfryd, dyma chi Emyn, llais hyfryd rhad ras sy'n gweiddi dihangfa. Dyma pan mae'r pechadur o dan pwyseuogrwydd fel mynyddoedd byd, a wedi trio gwella, a wedi trio fod yn gryfyddol, a trio helpu pobl, a falle mynd i rwle a rhoed i bywyd ac aberthu popeth, ac dal ddim yn gallu ffeindio'r heddwch. Llais hyfryd rhad ras sy'n gweiddi dihangfa, nghlwyfau mab Duw bechadur mae noddfa. Dyna ble mae'r ateb i'r prif, i bopeth, i'r anghenion enaid, anghenion bywyd. Pan i ni'n dod at Grist, mae'n delio gyda pob rhan. Mae'n effeithio pob rhan yn bywyd ni. A gras yr efengil sydd yn gweiddi allan yn yr emynau yma drwyddi draw. Wel, ni sefyll i ganu Emyn rhif 47, llais hyfryd rhad ras sy'n gweiddi dihangfa.
o'n i'n darllen, a fi'n siŵr bod fi wedi dweud ar rhywbryd, dwi'n yn siŵr ble nes i ddweud ond o'n i'n darllen yn ddiweddar, a dwi'n credu mai yn un o llyfrau Dr Martin Lloyd Jones. A dwi'n dweud, does dim llawer o fanylion am y nefoedd. Mae yna fanylion, ond dim llawer. Ond mae'r peth pwysica, does dim wir angen i ni wybod llawer am y nefoedd. A'r un o'r rhesymau oedd hyn, fod Crist yno. A dyna gyd sydd angen. Does dim eisiau gwybod ym byd arall, nag oes. Does dim eisiau gwybod am unrhyw agweddau eraill, y manylion, a'r holl beth, y ma yna beth fanylion, ond y prif beth yw fe fydd Crist yno. A fyddwn ni'n canu yn y nefoedd, byddwn ni'n diolch iddo fe. Ac yn y bennill gyntaf, yn dweud hwn, i olchi a flendyd a phechod yn hollol, fe redodd ei waed yn ffrydio'i iachusol. A dyna yw Cristnogaeth, yw pan mae'r ysbryd glân yn dangos i ni'n pechod. A mae'n erchill yn dweud, pan ni'n gweld beth i ni wir fel, a beth ni wir yn heiddi. A mae Satan yn hoffi atgoffa ni'n dweud, o'n gwendidau ni'n pechodau ni, a dod am heion. Chi'n siŵr bod chi wedi cael eich maddau. A mae'n dod ar holl beth yna, achos chi wir. Mae hwnna mor ddrwg. Chi wedi meddwl hwn, chi wedi dweud y llall. Chi'n rhagrithiwr, fel Cristion a cyn i chi dod yn Cristion. A mae fel mynyddoedd yn dweud. Dyna pa mae Pantycelyn dweud, mae'n pwyso lawr. Mae bod yn teimlo'n eog yn waith ag unrhyw beth yn dweud. Mae eogrwydd, byddwn ni'n tybio waith ag unrhyw afiechyd. Achos mae teimlo'n eog yn llorio chi. A mae'r Cristion yn gwybod rhywbeth am hyn. A dyna pam mae tragwyddoldeb yn mynd i fod yn canu iddo ef a'i heiddiant. Ac yn y bennill olaf, nôl trigo yn iach i'r tawel anheddau, ni aseinion ei glod ar eirau delynau. Methu wneud yna nawr. Ni'n methu wneud yna nawr. Ni'n trial yn gorau i fod mor agos ac ni'n gallu bod ar y ddaear, i fod mor barchus ac eto llawn bywyd ysbrydol. Ni ddim eisiau bod yn llipa neu'n canu, ni eisiau canu y gorau gallwn ni. Sy'n rhaid i fod mewn tiwn, ni'n canu'r gorau gallwn ni. Ni'n trial wneud yn siŵr bod ni'n canu'r tonau fwyaf ysbrydol, fwyaf parchus, ac eto'r un sydd yn dyrchafu Crist fwyaf. Canu'r geiriau gorau sy'n llawn y feng. Ni'n trial wneud yna, ac ni'n anhapus pan ni'n gweld llefydd sydd ddim yn gwneud hynny, ac yn iawn felly. Achos ni'n teimlo rhyw genfigen dros yr arglwydd. Ni'n teimlo na rhaid i ni ganu yn y ffordd sydd yn ysgrythurol. A dyna, mae'r emynau yma'n llawn ysgrythur. Ond ni'n dal yn mynd i ddod yn fyr yn dydyn ni, ond pan fyddwn ni'n y nefoedd, ni aseiniwn ei glod ar eirau delynau. Trwy'r nefol ardaloedd, ni ai molwn byth bytho, wrth rodio ar lenydd yr afon dragwyddol, fyddwn ni'n canu trwy'r amser. Hallelujah i'r oen, bwrcasodd ein pardwn, a dyna be fyddwn ni'n canu amdano. Diolch i Grist am faddef ymhechod. Hwna fydd y pwnc. Sym eisiau pwnc eraill, mae hwnna'n ddigon. Diolch i Grist am dderbyn y gosb yn fy lle. Hallelujah i'r oen, bwrcasodd ein pardwn, nôl croesi o'r ddonen, drachefn ni a'i molwn. Fyddwn ni'n canu glodydd. Ond dyna pa mor bwysig yw bod ni nawr yn dechrau'r ymarfer yma. Ac yn gweddio am gyffyrddiad o'r neb. Mae e wedi digwydd ond diwe, fel petai yn cyfnodau diwygiadau, fel petai'r angylion yn ymuno yn y canu. Os yw'r arglwydd yn dymuno i rhoi profiadau felly, bydd fe'n hyfryd, ond i bresenoldeb ni eisiau. Ond efallai gewn ni ryw ddwrnod, falle mae Cymru wedi profi fe. A presenoldeb yr arglwydd wrth i ni ganu, a cael cyffyrddiad o'r nef, falle blas o'r nef, cyn i ni gyrraedd y nefoedd. Wel, cyn i ni ganu'r emyn olaf, dwi am sôn am yr emyn nesaf, byddai'n defnyddio'r emyn fel y pwnc yn bennaf, ond mae'n seiliedig ar adnod nes i ddarllen ychydig ynghynt. Rhufeiniaid 3, adnod 25. Yr hwn a sododd Duw yn iawn trwy ffydd yn ei waed ef. Mae'r adnod i gyd yn mynd ymlaen i ddangos ei gyfiawnder ef trwy faddeuant y pechodau a wneithlyd o'r blaen trwy ddioddefgarwch Duw. Bregethes i ar hon chydig wythnos yn ôl, ond o'n i'n meddwl am yr emyn yma, meddwl am yr emynau ni wedi canu,
ac yn meddwl am yr adnod honno. I chi sydd ddim yn siarad Cymraeg, mae'r emyn wedi cyfieithu yn y llyfr Emynau Saesneg, rhif 570, os ych chi am droi ati. Ond 297 yw yn ein llyfr Emynau Cymraeg. A dyma'r pwnc unwaith eto. A mae'r holl thema, falle, be ni wedi bod yn ei canu heno yma, yn y ddwy bennill yma. Ac yn y bennill gyntaf, dyma'r broblem, i'n darllenon ni fe gynnau. Adnod, dwi'n credu, mae 23 o ddod, blegydd pawb a bechasant ac ydynt yn ôl am y godiant Duw. Dyma'r broblem. Mae pob un yn dod yn fyr o safon Duw, pob un wedi pechu, ond nid pob un sy'n gweld hynny. Ond pan fod rhywun yn dechrau dod i weld i pechod ac yn dechrau gweld i heiddiant, efallai bod y galon yn dechrau curo'n gynt ac yn fwy cadar, a bod yna bryder yn dod. Ond dyma'r gobaith, efallai petai rhywun yn gwrando ac yn teimlo gwacter bywyd, teimlo euogrwydd pechod, yn teimlo pa le allwch chi droi, chi wedi trial popeth a does dim byd yn helpu, dim byd yn gwella. Wel, dyma'r ateb, caid trefn i faddau pechod. Dyma'r ateb, yma rhywbeth wedi drefnu. Cyn i'r byd cael ei lunio, cyn i'r byd cael ei greu, fe nath y drindod, dyw y tad a'r mab a'r ysbryd glân, drefnu ffordd i faddau pechod. Dyma yw'r prif bwnc capel, dyma beth ni'n pregethu ac yn gweddio, fyddwn ni am ba bynnag hyd gewn ni parhau pregethu, dyna fydd y pwnc, yw yr angen am faddeuant pechodau, a sut trwy Grist, does dim byd arall. Dyna yw'r peth. Mae'n athrawiaethau eraill i gyd yn ysgrythyr, mae'n rhaid ni gyffwrdd arnyn nhw, ond mae gyd yn dod yn ôl i bwyntio at yr efengil yng Nghrist. Crist croeshoelhedig. Dyna yw'r ateb. A cael trefn i faddau pechod yn yr iawn, yn yr arglwydd Iesu Grist, yr un sydd wedi delio â digofaint y tad. Mae'r tad yn flin ac yn grac ac yn llawn cosb tuag at y pechadur oherwydd I bechod. Ond yr iawn yw bod Iesu Grist wedi cymryd y gosb a digofaint y tad yn cael ei rhoi ar ei fab. A trwy waed Iesu Grist, trwy'r gosb derbyniodd ef, y mae'r modd maddau pechod. Does dim ffordd arall. Does dim ffordd arall I ddelio â phechod. Yn yr iawn, yn yr arglwydd Iesu Grist, yn ei waed, yn y groes. Dyna beth yw ei gyd. Mae iachawdwriaeth barod yn yr iawn. Mae yna. Mae'r iachawdwriaeth sydd I hangen arno ni yn yr arglwydd Iesu Grist, yn yr iawn, yn y groes, yn ei fywyd perffaith, yn ei farwolaeth. Mae'r gair yna'n llawn gymaint o bethau, yn diwy. Mae'r holl efengil fyna, mae iachawdwriaeth ar gael I chi yng Nghrist. Mae'r pennill yn mynd ymlaen, mae'r ddeddf o dan ei choron. Mae'r ddeddf, mae wedi cael ei ddelio yn yr Iesu, yn yr arglwydd Iesu Grist, mae wedi delio gyda'r ddeddf. Dyw'r ddeddf ddim yn gallu cyhuddo ni o ddim byd. Pawb arall gallu cyhuddo ni o bopeth, o bob math o bethau. I ni'n gallu cyhuddo'n hunan o bob math o bethau, ond fydd y ddeddf ddim. Dim deddf Duw, pam? Achos mae'r arglwydd Iesu Grist wedi cadw'r ddeddf yn ein lle ni. Cyfiawnder yn dweud digon, mae rai cael cyfiawnder, mae'r byd yn galw'n gyfiawnder trwy amser, mae yna ragrydd yn y peth, ond does na. Mae'r byd yn dweud, mae rhai cael cyfiawnder. Wel, wrth gwrs mae rhai cael cyfiawnder. Ond am gyfiawnder, perfeithrwydd. Ond mae'r efengil yn llwyr gyfiawn. Mae'r tad wedi trefnu cyn i'r byd cael ei lunio fod popeth yn gyfiawn yn y ffordd mae'r efengil cael ei wneud. A mae cyfiawnder yn dweud digon. A mae Duw y tad yn gweiddi bodlon. Dyw y tad a'r mab a'r ysbryd glân cyn i'r byd cael ei lunio, fe drefno nhw ffordd I faddau pechodau yn yr arglwydd Iesu Grist. Ond nawr mae'r Iesu wedi dod, ac mae wedi cadw'r ddeddf, mae wedi mynd i'r groes, mae wedi cymryd y gosb, mae'r tad I tywall uffern ar yr arglwydd Iesu Grist, a be mae'r tad yn gweiddi, dwi'n fodlon yn yr iawn, dwi'n fodlon a fy mab Iesu Grist. Mae Iesu Grist wedi talu'r pris yn llawn, dwi'n fodlon ag e. A dyma beth I ni'n dweud, a diolch byth medd Seion am yr iawn. O, bydde dim gobeith I ni. Mae pob crefydd yn y byd yn rhoi pwysles ar beth I chi wneud fel person.
Ond mae gwir Gristnogaeth yn rhoi pwyslais ar be mae Crist wedi wneud i ni, achos fedrwn ni ddim wneud e. Gyda'r ail bennill. Ond nid yma le ddylen ni fod. Hyd yn oed pan ni'n teimlo mor wan ac bach i niferoedd, ac yn meddwl, oes gobaith i gario ymlaen, a chi'n meddwl fel hyn. Y nawr hen deulu'r gollfarn, llawen hawn. Dyna pam dylen ni fod yn canu nerth ein pennau ni. Llawen hawn. Pam? Mae'n cymorth ar un cadar. Ni wedi bod sôn am cadernid yr Efengyl. Mae'n cymorth, mae'r achubiaeth, mae'r help i fyw fel Cristion ar un cadar, ar Iesu Grist. Felly does dim esgus gan unrhyw Gristion na fedrai wneud dim byd. Dwi'n gallu wneud pob peth yng Nghrist Iesu. Mae mor gadarn dwi'n gallu wneud. Felly does dim esgus. Mae'r eglwys yn llawn esgusodio. Pam na fedrai wneud hyn? Pam na fedrai wneud llall? Dwlu yw mae'n llwyr dwlu. I ni wedi ildio i temptasiwn yr un drwg. Ni wedi roi'r ffidil yn y to. Dwi wedi blino gormod, dwi'n neud yn y llall, mae'r byd, mae mor ddeniadol. Dwi ddim yn licio dweud wrth fy nghydweithwyr, fedrai ddim wneud hyn, a fedrai ddim wneud llall. I ni'n llawn esgusodio. Sut mae'r Cristion yn gallu dweud y fath beth? Dwi ddim yn gwybod. Sut dwi'n gallu dweud e mor aml? Mae'n cymorth ar un cadarn llawen hawn. Mae galwad heddiw ato. Dyma i chi. Os oes na rhywun sy'n gwrando. Mae'r alwad heddiw ato. A bythol fywyd ynddo. Ni chollir neb a gredo. A dyna i chi addewid. Mae'n gyfamod. Os dewch chi at Grist, ni fyddwch golledig. Os ych chi'n dod yn waglaw, os ych chi'n dod yn eich pechod, os ych chi'n dod yn pwyso'n llwyr ar Grist, wrth ddod at Grist, mae'n rhoi y ffydd i chi gredu. Mae wedi rhoi y gallu chi edifarhau. A'r addewid yw ni chollir neb a gredo. Dyna pam, chi dychmygu am eiliad beth fydd y nefoedd fel. Fyddwn ni'n canu hwn, does neb wedi golli. Fydd neb ar goll o'r nefoedd. Achos bod Duw wedi addo cadw ni'n saff. Ni chollir neb a gredo llawen hawn. Ac yna dyma i chi heri'r Cristion ar y diwedd, ar un sy'n dod yn Cristion. Gan lwyr ymroddi iddo llawen hawn. O na byddai'r eglwys yn llwyroddi ymroddi i Grist. Ond dyna lle dylen ni fod. Os yw Crist wedi dioddef uffern yn fy lle, os ydy maddau fy holl bechodau, os yw fy safle fi mor gadar, mor sicr, mae rhaid i fi'r llwyr ymroddi iddo. Bob dydd, trwy'r dydd, bob wythnos, bob mis, bob blwyddyn, tan y byddwn ni yn y nefoedd, gan lwyr ymroddi iddo llawen hawn. Mae'r emyn yma, mae popeth yma, mae'r Efengyl gyd yma, hefyd, mae'r heri'r Cristion hefyd. Sut dylen ni fyw? Wel, os oes na rhywun yn teimlo'r pwysau'r eogrwydd, mae'r alwad heddi ato. Mae yna alwad i chi ddod at Grist, nid unrhyw le arall, nid at gapel, nid at grefydd, nid at rhyw ofergoelaeth. Mae'r galwad heddiw ato fe, at Grist, a dyma'r addewid, a bythol fywyd ynddo. Dyma be gewch chi, dyma'r addewid. Does dim rhaid chi wneud dim. Chi'n dod at Grist a gweld i fywyd bod wedi cadw'r gyfraith i chi. Mae wedi cymryd y gosb yn eich lle ac mae'n cynnig ffydd i chi i gredu ynddo fe. A'r addewid yw ni chollir neb a gredo. Ac yna gewch chi ymuno yn y gan a paratoi ar gyfer y nefoedd i ganu ei glodydd ac i ddiolch iddo fe, i ddiolch i Dduw am yr Efengyl sanctaidd. Halleluia, halleluia. Amen. Wel, gadewch i ni orffen felly trwy ganu Emyrif 297, cael trefn i faddau pechod yn yr iawn. Gen i sefyll i ganu hon.
nawr bydde di ras yn harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.